Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, datang kembali teman-teman di channel Beta Terapi. Masih lanjut, kita masih melanjutkan tentang herbal ya, pengobatan herbal atau bisa dikatakan dengan ramuan ya Mas ya, ramuan herbal ya. Oke, kali ini saya tadi sudah disebut sedikit oleh Mas Rianto. Beliau sudah mengatakan kalau memang herbal ini bisa untuk berbagai macam penyakit ya, berbagai macam. Dengan tentunya ramuan yang berbeda-beda ya Mas ya, berbeda-beda. Kali ini saya penasaran dengan sekarang kan lagi musimnya banyak penyakit batuk pilek, terus tentunya di saluran pernafasan karena memang cuacanya naik turun, cuacanya tidak tentu, jadi daya tahan tubuhnya turun, banyak yang batuk pilek dan lain-lain. Ada nggak Mas ini untuk herbal untuk mengatasi itu batuk pilek? Ya, karena biasanya musim-musim pancaroba ya. Iya, gitu ya. Kalau kita tidak mempunyai imun yang kuat, tentunya kita akan lebih sering terkena sakit tadi ya. Iya. Baik flu maupun batuk, pilek ya. Gitu. Nah ini perlu antisipasi sebenarnya. Kita bisa mengonsumsi harian gitu ya. Kalaupun bisa kita sebelum kena kita sudah rutin minum ya, rutin minum untuk konsumsian harian untuk herbal untuk membersihkan paru-paru tentunya gitu ya, tentunya. Dan salah satu faktor kendala dalam pengobatan yaitu ada beberapa faktor yang menyebabkan obat herbal itu lambat untuk bekerja. Di antaranya yaitu banyaknya mukos atau lendir di dalam tubuh kita. Jadi herbal yang masuk, obat yang masuk banyak tertutup sama lendir tadi. Jadi menyebabkan jadi lambat. Makanya banyak orang yang kalau lendirnya terlalu banyak gitu kan, makanya agak lama. Pengobatan lama, pengobatannya. Makanya kita perlu herbal yang sifatnya menghangatkan untuk mengejarkan lendir supaya herbal yang masuk pun jadi lebih cepat bekerja. Gitu. Jadi ini kan kalau mungkin ada pengobatan herbal yang lain, misalnya saya lagi pengobatan diabetes gitu. Jadi kalau masih terlalu banyak lendir di dalam tubuh, di dalam saluran pernafasan ya tentunya, itu akan menghambat ya, Nah itu akan menghambat daya kerja baik obatan medis maupun obatan herbal biasanya agak terhambat gitu ya. Jadi bahkan kalau faktor-faktor tertentu, ya kasus-kasus berat banyak yang tadi tidak bisa terselesaikan karena hanya kita tidak bisa menyelesaikan dari lendir tadi. Oh iya. Jadi ini ada solusi untuk menangani atau mengobati daerah lendir ya. Bisa menghilangkan lendir atau mengejarkan lendir ya. Betul. Itu produknya seperti apa Mas? Obat herbalnya seperti apa? Ya, mungkin di bawah ya jaringan tadi ya. Ya. Kita ada teh bapiru gitu ya. Oh iya ya. Singkatan dari batuk, pilek dan paru-paru ya. Oh iya. Bapiru. Iya, oke. Ini cara kerjanya atau komposisinya apa aja sih Mas? Ya. Kalau untuk yang bapiru ini? Ya, untuk komposisinya ini sudah ada cakar ayam ya. Cakar ayam. Ya, herbal cakar ayam. Oh, saya kira cakar ayam beneran. Ini gambarnya gambar cakar ayam ya. Dan jadi ada tumbuhan cakar ayam ini. Tumbuhan cakar ayam itu ya. Emang itu untuk paru-paru ya, membersihkan paru-paru. Ada patikan kebo ya. Patikan kebo juga herbal ini. Nah ini biasanya di dunia batuk pilek itu herbal sudah dikenal ya untuk patikan kebo sendiri ya. Banyak sekali produsen yang memproduksi patikan kebo itu khusus. Ya, hanya herbal untuk patikan kebo karena untuk batuk pilek dan paru-paru itu. Tapi kita sudah diramu lagi. Tidak hanya dengan herbal patikan kebo saja tadi, kita ada cakar ayam dan herbal yang lainnya untuk membantu menunjang membersihkan lendir di paru-paru tentunya. Gitu.
Kalau paru-paru kita sehat, gitu ya, lendirnya terkondisikan, terkondisikan, insya Allah kita tidak akan terkena flu tadi, batuk, pilek, gitu. Karena flu itu karena begitu kondisi dingin, biasanya situasi dingin, ini lendir itu akan muncul sehingga menutupi jalan napas biasanya mulai mampet gitu. Nah ini ya luar biasa ya. Ya ini Mas, kadang kan sekarang kan anak-anak kecil ya, umur 1 tahun, 2 tahun atau masih balita itu kan sering batuk pilek. Boleh nggak sih konsumsi herbal ini? Boleh sekali ya. Boleh. Karena ini murni dari tanaman-tanaman obat ya. Iya. Tanaman obat. Jadi tinggal dikondisikan dosisnya aja. Biasanya kalaupun agak nggak suka dengan rasa misalnya kan, karena ini kan herbal agak lumayan ya, nggak begitu itu ya. Ya. Untuk rasanya agak sembriwing gitu ya. Iya. Agak sembriwing itu kita bisa tambahkan dengan madu ataupun bisa ditambahkan dengan sedikit gula aren bisa. Ya, gitu. Oh ya. Untuk anak-anak. Tapi untuk anak-anak berapa kali Mas biasanya? Biasanya cukup dengan 1 saset ya. 1 saset sehari ya. 1 saset ya. 1 saset nanti bisa diminumkan, nggak langsung habis juga nggak masalah. Misalnya diminum setengah dulu, misalnya nanti selang 2 jam 3 jam diminumkan lagi. Sore nanti bikin lagi kayak gitu. Oh iya. Tapi 1 saset ya, maksudnya 1 teh itu untuk sehari itu ya. Ya. Oke. Untuk ini juga kemarin kan saya juga lihat saya pernah lihat ya brosurnya Mas Rianto ya. Ada juga yang untuk gangguan tidur ya. Gangguan tidur ini kan berkaitan sekali ya. Kayak berkaitan sekali ya. Di musim seperti ini kan kadang kita susah tidur, jadi daya tahan tubuhnya menurun, itu kan ya Mas Rianto ya. Betul. Ada nggak sih Mas untuk gangguan tidur ini herbalnya yang ya, kita ada herbal teh insom ya. Oh iya. Teh insom itu. Teh insom ini kita buat emang untuk mengatasi gangguan tidur ya. Karena tidur itu faktor utama. Iya. Karena pada masa-masa tidur itulah kondisi tubuh kita lagi memperbaiki. Iya, lagi meregenerasi lagi tadi ya, supaya nanti begitu bangun kita sudah fit kembali. Bagaimana kita akan sehat kalau tidurnya, kita tidak bisa tidur? Iya, kurang bahkan tidak bisa tidur. Ya, tidak bisa tidur gitu ya. Nah ini makanya orang yang tidak bisa tidur itu ya, itu tubuhnya makin akan melemah, cenderung gitu. Lebih sering sakit ya. Jadi cenderung sering sakit tadi itu ya. Iya. Oke, saya sekarang akan membahas untuk yang tidur ini ya. Apa ini teh herbal insom ya Mas ya? Insom, ya. Nah, insom sendiri itu bahannya apa aja Mas kalau insom ini? Ya, untuk insom sendiri ini dari herbal tanaman pala ya. Oh iya, pala. Ya, pala saya tahu ya. Pala dari bumbu dapur ya. Bisa ya, itu bisa kalaupun di rumah ada pala juga boleh aja. Ada pala disiram dengan air panas misalnya bisa. Kita cuman ada tambahan dengan herbal leng-lengan ya. Leng-lengan itu buat menenangkan tadi, anti pusing gitu ya. Biasanya itu merelaksasi gitu. Dan ada herbal-herbal yang lainnya yang kita kondisikan untuk menenangkan. Jadi untuk kasus-kasus tadi sulit tidur biasanya kita bisa gunakan dengan teh insom untuk memperbaiki kondisi tubuh supaya dengan mendapatkan deep sleeping, tidur yang berkualitas, maka kita akan bangun lebih segar dan lebih bugar tentunya ya. Lebih produktif tentunya nanti teman-teman ya. Selanjutnya. Ya oke teman-teman, untuk kilasannya ya, karena kita di musim sekarang sudah susah sekali ditebak ya. Kadang hujan, kadang tiba-tiba panas, pasti daya tahan tubuh juga drop ya, gampang menurun, banyak sekali. Bahkan kemarin sempat ada ini bulan sakit karena mayoritas orang-orang itu pada sakit batuk seperti itu ya.
juga karena ada faktor susah tidur juga, Mas. Kadang orang itu sudah banyak bekerja, sudah capek, tapi nggak bisa tidur karena banyak yang dipikirin. Iya, banyak yang dipikirin. Kemudian juga karena mungkin, kenapa saya kok nggak bisa tidur ya? Kadang gemes sendiri kan. Habis itu dia nggak bisa tidur, besok sudah harus beraktivitas lagi, akhirnya daya tahan tubuhnya drop, akhirnya dia sakit, dan lain sebagainya. Itu kan sering sekali terjadi. Nah, orang-orang kan ya, kita bisa lah, maksudnya monggo orang-orang itu mau memilih atau mau obat-obat kimia atau herbal atau menempuh jalur yang lain, silakan. Tapi kan kita menawarkan di sini kan kita membuka pikiran orang bahwa dengan tanaman herbal atau dengan obat-obatan herbal itu kita bisa mengatasi masalah kesehatan kita. Ya, karena stres itu adalah faktor utama menurunnya daya tahan tubuh kita. Iya, betul. Kalau orang yang stres itu gitu ya, kita juga akan sulit untuk pengobatan, diobatin akan jauh lebih sulit gitu ya. Dengan menenangkan dia, maka pengobatan akan berjalan lebih efektif ya. Tentunya untuk utamanya yaitu dengan tidur yang deep sleeping untuk merelaksasi. Kualitas tidurnya harus baik. Betul. Memang terkadang juga ada yang tidur tapi kualitasnya nggak baik, bangun juga nggak seger, Mas. Pada sakit ya badannya. Iya, badan sakit kok pusing seperti itu, kadang seperti itu. Bangun tidur bukannya pada seger tapi malah pada sakit. Karena tidurnya lama, kadang ya misalnya dari habis isya sampai subuh tidur, tapi kan banyak mimpi, banyak kualitas tidurnya kurang baik. Jadi bangun itu memang nggak seger, malahan tambah sakit. Tapi kadang ada yang tidurnya sedikit ya, nggak terlalu panjang tidurnya, tapi kualitasnya bagus, itu malah lebih seger ya. Nah, itu yang kita harapkan gitu ya, karena pada dasarnya emang kalaupun kita mencontoh Rasulullah juga kan kita sepertiga malam sudah bangun. Berarti kan berapa lama beliau tidur gitu kan. Dan beliau tidurnya kualitasnya bagus. Karena kualitasnya yang. Nah, ini kan dari herbal sendiri kan menawarkan bagi orang-orang yang mungkin ada gangguan sulit tidur, itu kan kita membantu ya. Kita membantu untuk memberikan solusi. Ini loh, ada yang seperti ini, ada yang buat sulit tidur. Bisa dicoba, silakan teman-teman kalau memang ada yang pengen atau mau mengkonsumsi ini, silakan nanti hubungi di channel Beta Terapi, di deskripsi ada. Oke, Mas Rianto, saya rasa cukup dulu untuk pembahasan kali ini. Pesan untuk teman-teman ya, pengobatan banyak jenisnya, banyak macamnya. Salah satunya adalah dengan herbal. Herbal ini sudah dipercaya dari nenek moyang kita ya, Mas ya. Jadi ribuan tahun yang lalu sudah ada. Cuman kan kalau dulu kan belum ada penelitiannya. Cuman zaman sekarang sudah ada penelitiannya. Kita sudah dilengkapi dengan ilmu teknologi yang baik dan sudah ini obat ini untuk tanaman ini untuk ini, jadi kita bisa nge-mix ya, Mas. Jadi di herbalnya Mas Rianto ini sudah dicampurkan ya berbagai macam jenis atau macam tanaman yang untuk satu masalah itu, satu kasus itu ya. Kita kadang kan tidak kompleks ya, tidak hanya satu kasus itu yang harus diselesaikan misalnya ya. Ada kasus misalnya punya jantung gitu kan, jantung kita nggak harus langsung tertuju dengan jantung misalnya, malah kalau kita memperbaiki ginjalnya nanti malah jantungnya akan ikut membaik. Nah, itu makanya kita perlu resep-resep yang emang berkombinasi tadi tidak hanya menuju ke sasaran utamanya ya, keluhan utamanya. Jadi kalau mungkin penyakit ini bisa saja disebabkan oleh ini, jadi ini disembuhkan dulu, nanti ini juga ikut membaik. Seperti itu ya. Oke. Ya teman-teman, terima kasih sudah menonton video dari kami. Ya, ini adalah salah satu ikhtiar dari kita dan harus tetap diyakini bahwa yang menyembuhkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Terima kasih Mas Rianto. Nanti kita bisa next video kita bisa menjelaskan tentang banyak sekali ya. Hal-hal yang bisa disembuhkan dengan ramuan herbal ya, obat-obatan herbal. Cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.